ayat yang kita bicarakan adalah daripada ayat yang ke-91 kita mulakan. Allah Subhanahu Wa Taala berfirman yang maksudnya di sini apabila dikatakan kepada mereka berimanlah kepada Al-Quran yang diturunkan Allah. Ini metod kita membaca. Maksudnya kita lihat dahulu apa dalam terjemahan. Dan mereka kata kami hanya beriman kepada apa yang diturunkan kepada kami dan mereka kafir kepada Al-Quran yang diturunkan sesudahnya. Maksudnya mereka hanya beriman kepada apa yang diturunkan kepada mereka iaitu Taurat, tetapi mereka tidak beriman kepada kitab yang turun selepas itu iaitu Al-Quran. Sedangkan Al-Quran itu adalah kitab yang hak membenarkan apa yang ada pada mereka. Katakanlah mengapa kamu dahulu membunuh Nabi-Nabi Allah jika kamu orang yang beriman. Itu ada satu lagi celaan kepada mereka. Sesungguhnya Nabi Musa telah datang kepada membawa bukti-bukti kebenaran mukjizat, kemudian kamu jadikan anak sapi sebagai sembahan sesudah kepergiannya dan sebenarnya kamu adalah orang-orang yang zalim. Kalau kita lihat dalam Aisar, ia sebenarnya kalau lihat dalam ayat dalam Aisar ini menggambarkan betapa degilnya kan, orang yang degil. Janganlah kita melihat orang lain. Di sini memang membicarakan tentang orang Yahudi, Bani Israel. Tapi boleh jadi yang degil itu kita pun juga adalah orang yang degil setelah berkali-kali dibacakan ayat-ayat Al-Quran kepada kita, tapi kita masih lagi degil. Dan maka rangkaian ayat-ayat suci ini masih membicarakan tentang Bani Israel. Dan ayat ini berisi herdikan kepada mereka dan atas perbuatan mereka. Allah menceritakan tentang sikap orang Yahudi ketika mana diajak beriman kepada Al-Quran. Ketika diajak beriman, bagaimana sikap mereka, dan mereka menganggapkan bahawa mereka tidak memerlukan kepada iman yang baru dengan alasan mereka sudah pun beriman dengan kitab yang ada sebelum daripada ini. Maka dengan alasan itu kononnya mereka tidak perlu lagi kepada Al-Quran, sedangkan Al-Quran adalah bukti yang jelas, nyata. Sebab itu kerana kedegilan mereka yang tidak mahu beriman kepada Al-Quran, yang kononnya mereka sudah beriman kepada kitab yang terdahulu, maka ditanyalah kepada mereka, adakah benar kamu beriman kepada kitab kamu yang terdahulu dalam masa yang sama? Dahulu kamu pernah membantah Rasul kamu iaitu Nabi Musa AS dan juga Rasul-Rasul yang lain, dan dalam masa yang sama kamu juga membunuh Nabi-Nabi Allah. Adakah itu menggambarkan benar kamu orang yang beriman? Sebab membunuh para Nabi sangat bertolak belakang dengan keimanan yang benar. Kalau kamu benar-benar orang yang beriman, mengapa dahulu kamu bunuh Nabi kamu? Kan? Kalau kamu benar beriman, mengapa dahulu ketika mana diajak untuk beriman kamu sembah sapi pula? Mengapa? Why? Kan? Sedangkan mereka mengaku mereka beriman. Sebab itu dalam Al-Quran adanya metodologi untuk membalas semula kepada kenyataan-kenyataan yang tidak benar. Dan maka kenyataan yang tidak benar itu disumbatkan kembali ke dalam mulut mereka kan, tentang perbuatan yang pernah kamu buat dulu. Dan kamu kata kamu beriman, tapi benarkah kamu beriman? Itu persoalannya. Dan kemudian pada ayat yang seterusnya, ayat ke-93, ini blok yang pertama lagi. Perbincangannya, Nabi Musa berkata, sesungguhnya Allah berfirman bahawa sapi betina itu adalah sapi betina yang belum pernah dipakai untuk dibajak, membajak tanah dan tidak pula untuk mengairi tanaman, tidak bercacat, tidak ada belangnya. Mereka berkata, sekarang barulah kamu menerangkan hakikat sapi betina yang sebenarnya. Kemudian mereka menyembelihnya dan hampir saja mereka tidak melaksanakan perintah. Semula saya lihat pada ayat 93, bukan itu terjemahannya, tapi terjemahannya kalian nanti mohon bantu betulkan terjemahannya bukan itu. Saya cek balik di sini, terjemahannya adalah dan ingatlah wa idz akhadna mitsaqakum, dan ingatlah ketika mengambil janji dari kamu dan kami angkat bukit Tursina di atasmu, saya kami firman, peganglah teguh-teguh apa yang kami berikan kepadamu dan dengarkanlah. Mereka menjawab, kami mendengarkan tapi tidak mentaati, dan telah diresapkan ke dalam hati mereka itu kecintaan menyembah anak sapi betina kerana kekafirannya. Katakanlah amat jahat perbuatan yang diperintahkan imanmu kepadamu jika kamu betul beriman kepada Taurat. Terjemahan itu tolong abaikan, lihat kepada, bukan tolong abaikan, maksudnya nanti kita akan betulkan semula. Kita lihat terus kepada Aisar, yang betulnya adalah daripada Aisar. Kemudian pada ayat ini, Allah kembali mengingatkan orang-orang Yahudi tentang perjanjian yang dibuat oleh Allah atas
para pendahulu mereka agar mereka melaksanakan ajaran yang tersurat dalam kitab Taurat, iaitu tatkala Allah mengangkat Bukit Tursina ke atas berhala ataupun ke atas kepala mereka sebagai ancaman bagi mereka. Allah ingatkan balik dalam ayat-ayat yang lepas kita sudah membicarakan. Allah ingatkan kembali, dan kamu dahulu adalah orang yang pernah diberikan peringatan, dan peringatan kepada kamu dahulu sampaikan Allah pernah dalam keadaan mengangkat Bukit Tursina itu nak dihempapkan ke atas kamu. Dan kita, itulah baru kamu kata, okay, I got it. Saya beriman. Tetapi mereka tidak menepati perjanjian itu setelah mereka mengatakan kami mendengar dan kami berderhaka. Mereka berkata qalu sami'na wa asaina. Bukanlah mereka mendengar dan juga kami mendengar, sami'na wa ata'na, tapi mereka berkata qalu sami'na wa asaina. Mereka ini adalah orang yang jenis kami dengar tapi kami derhaka. Kemudian mereka kembali menyembah sapi betina, sehinggalah hati mereka pun jatuh cinta kepada sapi betina itu akibat kekafiran. Selanjutnya Allah memerintahkan Rasulnya Nabi Muhammad SAW agar memburuk sifat anggapan mereka yang salah itu, bahawa keimanan mereka yang menyesatkan itulah yang mendorong mereka untuk membunuh para nabi, menyembah patung anak sapi dan juga derhaka kepada aturan Allah Subhanahu Wa Taala. Asasnya adalah kerana keimanan yang salah. Sebab itu bercakap tentang iman ini dia selalu bergandingan dengan ilmu. Sebab itu iman dan juga ilmu yang bergandingan ini, dia adalah dua gandingan yang selari dan juga perlulah didasarkan kepada panduan yang benar. Orang Yahudi, Bani Israel bukanlah orang yang tidak bijak, mereka orang yang bijak. Tetapi mereka tidak mahu menggunakan panduan yang benar. Mereka sudah diberikan kitab Taurat terlebih dahulu. Dan mereka sudah diberikan para rasul terlebih dahulu. Tetapi mereka ingkar kepada panduan yang benar. Walaupun mereka ada ilmu, tapi mereka mengikut kepada panduan yang salah. Asasnya adalah kerana iman yang lemah ini.